Ikomishoni yeeNkonzo Zobulungisa seliqalisile nokubamba udliwano-ndlebe nabagqatswa kwizikhundla zeenkundla eziphezulu kweli kuvuleke izithuba ezibini kwiNkundla yoMgaqo-Siseko nezinye kwiinkundla eziphakamileyo. Ukanti lowo ugxeleshe ukuba yijaji kwiNkundla yoMgaqo-Siseko Advocate Alan Dodson nobengumgqatswa wokuqala uxelele le komishoni ukuba iziphakamiso zomthetho osayilwayo wokuthathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo ziyahambelana nomgaqo-Siseko phantsi kuka-Section 25. Parliament has not passed the amendment to Section 25 of the Constitution. In your view, as matters stand, is Section 25 of the Constitution unlawful as it relates to expropriation of land without compensation? The practical answer to your question is that the expropriation bill is still there. Yes, the amendment to Section 25 has fallen, the constitutional amendment to Section 25 has fallen away, but the expropriation bill is still there. It's got, I think, a non-complete list, I think, of 5 different circumstances in which there can be expropriation without compensation. And look, I think the first of those, the one about land being held on a speculative basis, might come under debate, but they look okay to me. The provisions in the bill look as though they may well withstand scrutiny under the existing version of Section 25.